Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со Ачхой-Мартановский район къеда ву. Цхьа селхана Семашкахьа, цхьа зударша дӀасайкхуьйсуш, цхьа аудиозапись яра, Семашкахь Ӏедал белхалойша, цхьа зударшна, берашна етташ ю, къаьхьа де ду деш бохуш, чӀогӀа стам дина, даздина. ТӀаккха тхо и болх теллина, тӀаккха хӀокху вайн ма-хаъара вай районехь оперативный штаб ю болх беш, тӀаккха самоизоляция ю ларйойча массо а меттехь. ТӀаккха цига оцу Семашкахьа самоизоляция ларъе аьлла долуш долу и низам дохийнера. ТӀаккха и дохийча, иза дохийна волуш волу и кӀант Ӏедал белхалойша, иза отделе доставить вечу хенахь, эццигахь зударша, цигахь гӀовгӀанаш йина цигахьа. ТӀаккха и хӀума ду цара дӀасайкхийсина. Цара дийцинарг цхьаллиг цхьа хӀума бакъ дац, и бакъ хила йиш йолуш дац, хӀунда аьлча и къамел дина йолуш йолу оцу зударшех цхьа зуда Науре Ӏаш ю, шолгӀа зуда оцу Семашка дехьа ойла йисте Ӏаш ю, и хӀума царна хоийла а, хезийла а доцуш, оццул чӀогӀа харцо ду цара, харцдерг ду цара дийцинарг. ТӀаккха вайн хаа дезаш дерг хӀун ду, цаьрга уггар хьалха цара шайн майрой, шайн вежарий, шайн дай бу цара йоӀарша гӀиттош берш. ТӀаккха и дай, майрой, вежарий а цара шайн зударшна и санна долу хӀума дийца йиш йоцийла а, уггар хьалха шаьш йоӀарша гӀиттон долуш долу хӀума цаьрга ца дийлийта, царна тӀе Ӏуналла дан а деза, царна дола дан а деза. Оха Семашкара имам ву со. Иштта цхьа кӀеззиг болуш болу зударийша оцу юкъехьа жимма эладита а дина оха махка, и хабар массо а лекха-лекхара инстанцешка и хабар арадаьлла. ТӀаккха зударша шайн сихделла, дӀа а хьа аьлла долуш долчу хӀуманна, Дала мукъалахь, цу юкъе хилла йолчу васана къинтӀера а баьхна, тӀаккха дӀа а хьа аьлла долуш дешна а дуьхь-дуьхьал бехказа а баьхна, къинтӀера а баьхна, тӀаккха Ӏедалан низама шен низаме дӀа а хӀоттийна. Хьажал, Малик, тахана дина къамел йина ицца, ахь сотрудникаш мел бара боху, цара корта хӀума йиттина боху, уьш летта боху. Оха Семашкара бахархой бу массо а вай. ХӀара хьан марвоша ву. Со а кху юьртара вахархо а ву. Семашкахь хӀара болх хилла аьлла дийцина ахь тхан, WhatsApp чу аьлла. Вина хӀума а дац, вина сотрудник вац, я мел вина саг вац суна. Ткъа вон аьлла а, цхьаъ а вина, хьан гина хӀума а дац. И санна дийца мегаш ма дац. ХӀара берийн ловзар а дац. ХӀара боккха болх ма бу, адамна тӀекхаччалц ду. Массо а метте вайна хьакхайкхош а ду вай. Ӏедало бу, наха а бу. Вай дуьхьа езаш ма бу и нах бен. ХӀара вай ловзарш ю, вай беларш ю, вайна хетарш ю, мегаш ма дац. Делан дин массо а метте чохь кхуьйсуш, хьан чу кхуьйсуш ду. Белланаш бу вайн, цомгушнаш бу вайн. Вай и хӀума шена тӀекхаччалц де дуьйна, тӀаккха уже дуьйна, лаца а ца хуьлу, я хӀума а ца хуьлу. Оцу шайн болх беш ма бу уьш. Вайн дуьхьа езаш бу уьш, и хӀуманаш дийца мегар дац, суна хетарий, суна гирий, со кхерелирий. Тем более, хьан цхьа а гӀуллакх ма дац и дийца, нах бу хьуна, и хӀума лелийнарш, арабевлларш, шайн чохь бу, а хӀинца дерриг ду хьуна, и суна хетарий, со кхера а елла, элирий бохуш, и хӀума дерриг ду хьуна, гӀардаьккхина хьо ю. Со Кировера яхархо ю, иштта Семашкахь сотрудникаш йиттина аьлча, иштта къизо гайтина аьлча адамашна, ас, Дела хьакхарчу, сан топ тоха езара, и къизо гойтуш боцу царна аьлла дара ас. Сайх даьллачу бехкана, сайн гина хӀума а доцуш, оцу WhatsApp чохь и дуьйцарна. Ас иштта и аьлла дара, и аларна сан бехк бу, ну, кхин Дала мукъалахь эр дац ца Ӏа и сан дерг. Сан къинтӀера долу. Дала иза волу цунах кхин Дела, вай ца Дала волу Дела. Манаш, тахана оцу телефон чу дӀавихкина саг гина, кхин ду аьлла, цхьа съёмка ю оцу чу кхуьйсина. Иза мичахь хӀун ду хьуна гинарг цу чу, хӀун ду оцу телефон чу шу хилла сурт а, хӀун ду дийца? Суна цхьа а хӀума гина хӀума а дац цигахь, цхьа а дӀавихкина саг ца гина суна. Со цига хилла а яц, просто ас чу кхоьссина дича, иштта аьлла, иза и бехк бу сан, аьлла, бехк ца биллар доьху, тӀаккха и ца далийта а Ӏожалла ю. Сайга даьллачу хӀуманна къинтӀера довлар доьху, иштта ас группи чу чу кхоьссина, иштта и нахала яьккхина, шу хьийзорна, делахь, нийса дац ас динарг, ас аьлларг а, къинтӀера довлар доьху. ТӀаккха ца далийта, ца ала, Ӏожалла йоцуш, дӀаӀехьа, дӀааьлла-кх ас иза, даьлла-кх соьга иза. Кху хьашт доцург ду, кху дийцарг, шен гина доцуш ду хӀума, дуьхьал, къинтӀера довлар доьху ас, кхин цуьнгара ца далийта а хьожур ву, и суна цуьнгара далийта ца хиъна, къинтӀера довла шу. Вай и хӀуманаш чу кхийсуш, и хӀуманаш лелош бала, и хӀуманаш ца лелайча, оха Зударша кхера оцу WhatsApp-аш уьш ларвеш дола деш делахь, и хӀуманаш хир дацара цхьа а хӀума. ТӀаккха ларбала беза, дола дан деза и хӀуманаш. Нийса ду-кх, нийса ду-кх, и хир цуьнгара и ца далийта со хьожур ву.